Ve ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłosť našho knieza Jezu Krista, ľubosť Boha Otca a zhromadnosť Ducha Святого buď s vami všetkými. Ľubí bratce, ľubí sestry, vítam vás na nedeľskú Božiu mšu. Piata postná nedeľa, dnes sa máme, a to je tiež tajne zasa putnikovanie svojbo do Rožanta. Štož seješ, to žneješ. Markantné slovo je téma tutoho putnikovania. To nie je dobrá rada za zárodnikárov, ale co podčahuje na nábožné človecké živiny. My vieme menice, že sú naše svojby, základ šuo, za cirky a národ, za vies a tovažnosť. A to je bytostná náležnosť, tiež je podpírač, za nich sa modlič a ich tak rec převodžič. A v tom zmysle tiež Božom všudenca zrozumiu. Knieže Jezu Kristče sme popuču jutronemu svedčení. Dovierio sa na Tvoju milosť a smilnosť voláme k Tebi. Kyrie eleison. Knieže Jezu Kristče si sa podal do nížiny našeho živenia, aby nám mimo rycha veľším podobný byl. To je voláme Tebi. Christe eleison. Knieže Jezu Kristče, máme přece zase svoje živenie usmerič po kázni ľubosče. Na to husto nemyslíme behoku a toku všetného živenia a tohodla tvárime na pomoc Tvoja ducha a Tebi voláme. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Knieže, smil sa nad nami, smívať nás, všetky naše rychy, abych my z čistým útrobou osvedčili tule Božom mšu. Amen. Modlíme sa. Knieže náš Božo, Tvoj syn je svet tak ľuboval, že je sa za ňu do smrti podal. Prosíme Ťa daj, zabych my v jeho ľubosti zvostali a horlivie za ním kročili. Přes našeho knieza Jezu Krista, Tvojeho syna, již s Tobou živá králuje po věky na věky. Čitanje z knihy Jeremija. Zawierno, přijdu dny, ryczy kniez, zo zjazam z domom Izrael zjazk. Nie bude to tajki zjazk, jaki som zjazal z ich vodcami voného dňa, gdyż ich za ruku vzach a wiedziech z Egyptovskie. Tutun zjazk, mój zjazk, sú oni złamali, hačkuli bych ja ich kniez, ryczy Jawe. Ale tajki bude to zjazk, kotr zjazam po voných dňach s domom Izrael, ryczy kniez. Svoj zákon položu im do nutrin a zapíšu jim do ich útrobu. Ja budu ich Bo, a oni budia môj ľud. Oni nebudia so potom hižo viazomne povúčovať trebač. Poznajče javu, přetož oni všichni mnie spoznaja, od najmenšieho hač k najväčšemu, ryczy kniez. Přetož spušču ich viny, a nebudu hižo na ich rychy spomínać. Słyszeli sme Słowo Boże.
Chcę mi służyć, naśladuj mnie, a jestem ja, Boże, Tyś mój służobnik. Kněz buď s vámi. Svá sviatost činia po Janu. W wolnym czasu posłachu Maria, matka srdce Lazarusa. Jezus je pověst, kněže tvůj předšel je skorił. A jako to Jezus zasłyša, rekne on, to nie je korost, na kotruž on umrije, ale ona służy česti Božej. So by so Syn Boží přes ňu ukrasnil. Jezus lubovaše Martu a je sotru a Lazara. A když nitko uslyša, so je on kor, vosta ještě 2 dny na te mistně, gdzieś tedy przebywaše. Potom hakle praji on svojim učenikam, ujme zase do Judeje. A když tam Jezus dojde, najde Lazarus a již 4 dny v hrobě pokovaného. Když Marta uslyša, so Jezus je, ujde jemu napřečo. Maria pak vosta doma sejčo. A Marta rekne Jezusi, kněže, kdyby ty to byl, neby můj brat umřel. Ale tyž nitko vím, zabočí dá, odčož kvůli jeho poprosiš. Jezus ji prají, tvůj brat zase stane. A Marta jemu prají, vím, že zase stane na zrovastávaniu poslední den. Jezus ji rekne, já jsem zrovastání a živiny, štož do mne víří, bude živé, bo než umřel. A kojže, když je živé a do mne víří, neumře nikdy na věky. Víriš to? Ona prají jemu, haj kněže, já víriu, zase ty Kristus, Syn Boží, kýž ma na svět přinč. Jezus v duchu roznuté a zrudžené rekne, džesče jo položili. A prajachu jemu kněže poj a poladaj. A Jezus zapłaka. Tuž reknechu Židža lejče, kak je jo luboval. Nikoci z nich reknechu pak, nemo tun, kotryž je slepemu oči otvoril, zčinič, že by tun neumrel. Jezus znova nucko nehuboko přejaty přinže krovi. By to prostnjenca a kamen ležeše na ním. Jezus prají odvalče kamen. Marta sotra zemryto prají jemu kníže vunično je čuč, ježe hižo 4. dzień. A Jezus ji prají, nesem či rek, za jeli budeš vírič, Božu krásnost uladaš. A tu již odvalichu kamen. Jezus pozbenuši oči rekne, Vůdce děkuju srdči, za jsi mě uslyšal. Já drvědžach, že mě přeco slyšíš, ale ludu dla, když tu stej, to rekneš, se bohu vírili, že se ty mě poslal. Když by to praju zauva s velkým bosom Lazara poj von. A nedom zemrete ujnže, obalene na nohomaj a rukomaj s rubami. Jo obličo by s putnym rubiškom obvite. A Jezus jemu prají, rozjazajče jo a dajče jemu votenč. Vele Žido bychu k Márii přišli a uladali, što by on zčinil, a oni věriachu nitko do něho. Slyšeli jsme dobré poselstvo našeho kněza Jezu Krista. Lubí bratři a lubí sestry, já nevím, hač je nikdo z vás hiže junu rozpušťil domiacnost zemřetého. To spodžine začuče, když zastupíš do bydlenia
zemře toho. Když kramosčiš tam ve věcach, když tvoje nejsou, a ještě byly nezvučené, je, když řáduješ mojedla jako muž, zawostajenstvo a draste žony. Presne to s čojem času činil po smrti tež moje mačere. A když potom pomyslíš, tak bude ju druze v tvojich věcach kramoštič. Potom si praješ na to, ja sova nechám myslič. Ludzie w starych czasach po takim przed listotkami widziachu to inak. W Praze mojedla na staromieszczanskiej radnicy masz ty znaty nieusiedny czasnik. A kujże pełną godzinu turystcze tam steja, gdy so 12 apostolio pokazuje. Kujże z nich symbolizuje tak rec jedną godzinu. A daleka w Waczonskiej ryczy je napisane, że już widzą ludzie nie wiedzia, a potem czytać nie może. Jedna z tych godzin będzie twoja posledna. A naposled, co jebi, potom smrć ze skosu, tam nie ruce ma czasnik biskowy Seger. To rykaz wiryby sredžověka je tak so stajne zase dopomnił, że je živinie zákonne. A ty za nas płaci, nejsme so rozsudzili, gdy a gdzie na svět přijdziemy. Aber naše ruce tež neleží, za męża w dalekiej mierze, choć będziemy 100 lat, aber hat so te lońsze chody, że te posledne boli. Nikoci znano, so będzie dopomnieć móc na swoje młodzieńskie lata. Skupina Pudis. Tale skupina je přeco zpěvova Kamencu około Sjatko, jeli so praje dopomnił. A jeden z tych zpěvů říká, že Lebenszeit. A tam říká, že wenn ein Mensch lange Zeit lebt, sagt die Welt, es wird Zeit, dass er geht. To zawieszcze za onoho człowieka nie płaci, ki steje w središću tuto dženstniša evangelija. My menece ne wiemy, ka stare je Lazarus był. Ale ladajo na to trudobu, a žalostčini jo sotro zawieszcze przemody, zaby umryć mił. A szczenik Jan samo šipisa, za samo Jezus zapłaka, a pokaza, za je on ryzy człowiek, a za jego śmierć tutoho przeczela nuje. Tež dženca możemy prajć, je ništo osobite bajedla, gdyż muž płaka. Toż je dženca te prajmo jono jen wiste tabu. Gdyż ja takie dziecko był, a gdy si te jako holcna, no tebi skoro slzy šišli, da reka, Indianojo te ne płakaja, to ty ne traž płakać. No ja ne praję, to toż predešo prawie było, ale gdyż ja widzę majedla, jak dženca nikoci starši oko svoje dzieci skakaja, kaj stare Židže oko złote čeleča, to se ja prašam, komu to na koncu teje. Tym dzieciom da jeszcze nic. Slzy są w psychologii ta dnowna woda, Grundwasser niemsce. Tak je so usličivo, so v nimske, so kujže džen, telko slzo ronja, za boho 40 polnych kupanskich vanów pelnili. Slzy maja za oči škitnu funkciju, one učistčeja, a drude su znamjo radostče, drude te znamjo zrudoby albo bolostče,
A když to nikto jenož tak činí, potom prajeme, že sú to krokodilové slzy. V dženstličnom evangeliu sú slzy pomoc k živeniu. One pokazujú, że je Jezus przeczel żywenia. Ale jo zrudoba potom też nowe żywienie zbudzi. On nie wasta swojego przeczela tak rec w rowie leża, ale on niż to czyni. A stawizna o zbudzeniu Lazarusa je poprawom kajś przed ra, za jutry. Też jutry menece dżobo w skale, a też tam masz ty płakace żony, kajż Mariu Madlenu. A też tuta zrudzina będzie pokojena ze zetkaniem ze schowastanym kniezom. Z tym Lazarusom je tak rec kujże z nas minene. To rika, Jezus też łomni płaka. A te miano Lazarus z hebrejszczyny przewożony rika, bo pomáha. A to se tu jasne a očividne dopokazuje. A on tež mnie ze smrti do živenia była přece zaso. On menece była mnie do zhromadnosti z nim. Tun rod do Lazarusa je symbol za světne živenie, kotrež to človeka obmezuje a kotrež na koncu do smrti vedže. Tun rov jako małe odzanknjene rum może pa tež znamjo stracha być, da so Ručočanu so rezignuju, a drude ma tute Ručočenjene tež svoju lepšinu, dokež človek, když se dušine zrani, potom tak reaguje, že by so škital a do svojej kišky tak rec Ručočenje. Teologo so jižo před stotkami mysleli a přemyslovali, že je ten Lazarus byl, když už 4 dny mrtvý byl. Mrtvý nejsou žádné namakali. A církev tohle ty tomu gar ničo neprají. V našem biskupstve pak máme farára, když o sebe prají, že je jižo medicínis mrtvý byl. Při operaci tumora, tak on pojedal nám, je tak rec to koma panu. A on čuje, že kaj sam praje, že so jara lohki a voložene. O tym dalším on potom melčí. Znači, že se ti bojal, že ľudia jemu virič ninja. Ale on praje, že potom sem ja pol leta trebal. So byl zaso na normálne živenie so zvučil. Si tole doživil, si inaší človek. Po takým te zbudzenie Lazarusa chce tež nás pozbudzić, a chce nám do vedomia vôvať, že sme jutroni človekoja. Nic dokež tak uľkotne jutre svedčíme kojže leto, ale dokež na nás jone te vične jutre čakaja. A myslю, že sú dotal naše osady, oni v tutem zvisku vážne, nadawk zapasli. My mamy dżęsa służby zawsze możne skupiny ha nadawki, ale na przykład so starać o żarować. Na to jeszcze nismo przyjara myśleli. Oni husto to sami steja, że moi partner zemriu. A oni začuvajú, když je ten poreb a ten celý stres nimo, tež vistu samotu, prostnotu. Aber na porebie duchovno je mi tak prawie svitavo, když ja vidím tu sebe ľudí, tež duchovných. A když Bohu, to si ja tak praje, když Bohu oni čas, když niekde na tom poreb navožuja, jemu darili, když je on ještě živ byl, to byl jac o tom jo.
Když nikto zemře, to má ještě čas maja. Ale do toho, to má kojže nuzne a málo časa. Tohle se například mi ľúbilo, kajž je to svojím času nebo farara činil. Kojže když je co, je jeho opýtať mou a so rozžanovač mou, pala neho je se ta jutrona víra oči vidně pokazovala. A tohle je on taky nádobný a šesvičací příklad. Dženca za 2 nedžely svědčíme zase jutry. Naše živenie se drude jmenuje do silzou. Ale husto to tež tak je. To pa nie sú jenož silze žalosčenia, ale tež husto do silze radosće. A štož oboje znaje, a oboje, tak rec, jaza. Tu nie zrozumiał, što živenie rika. Dawač a brač, radosće a starostće. Oboje menice trebaš, żeby rost a zrabił, a na koncu dobre fordešinjes, kiž maja wieczną hodnotu. Amen. Stanime a modlimy so víru. Вірю до Бога, Отця Всемогутнього, Створителя небес а землі, а до Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, нашого Меса, іж є подятого Духа Святого, народжений з Марії Книжної, що під Понцієм Пілатом, крижований, умрів, а похований, заступив в житті, Sejči ději zmohu stanu, Světa nebes, Sejči slova, Otca Všeobecného, nám všíže služiči a moc. Věruje se svatého Srdcovi, Modlíme sa Jezu Kriste, ki chce nám v tutých postných týdženiach pomáť sa obnoviť v duchu a v duši, da bychom oživení a pozbudení jutro nesvedžin osvedčiť molí. Za ludzi, których żywienie je przez cierpienie, koroszcze a strachy obciążone, zo nie bychu zadwielowali, ale swoje staroszcze Bohu dowierali a pomoc pola sobu człowieku namakali. Chrystie, słysz nas. Chrystie, słysz nas. Za ludzi, ki su swoją wieru zubili, zo bychu po czasu spoznali, zo je Boh im tola bliski, a kajž miłościwy nan w Ewangeliu każdego domoj wita. Chrystie, słysz nas. Chrystie, słysz nas. Za nasze prynowoprawienskie dzieci, zo bychu przeco bolje zrozumili lubość Bożu jako żołowo wiry, a so wieselili na prynie zetkanie z Jezusom w Świętej Eucharystii. Chrystie, słysz nas. Chrystie, usłysz nas. Prosimy też o duchowny dorost za nasze serbskie osady. Tuta należność nam o sobie na hutrowie leży. Zoby Duch Święty rozswietlił dusze młodych ludzi, a nam duchowne powołania darił. Chrystie, słysz nas. Knieże Jezu Chryste, Ty masz moc w niebiesach a na ziemi. Twoja ruka niech nas wiedzie, a nas škita przed mocami złego. Potom se nie trebamy niczego bojać. Oto Cię prosimy, ki se żywy, a kralujesz z Otcem a Duchom Świętym, nitko a wieki na wieki. Amen.
Modlitwcie sočice, żeby se moja vaš vopor spodoba Bohuše a mocnému Otci. Všeomocný Bože, ty si nás poučil o potajenstvách křesťanské víry. Uslyš nás a učíš nás přes tuto dobu, přes Krista, našeho kněza. Kněz buď s vámi. Pozbíjme v útrobě. Děkujme se knězi našemu Bohu. Opravdu je od nás správné, zdobné a pomožné. Za čistajn a všude děkujeme, kníže, svaté Otce, všemocný, věčný Bože. Přitož nitko soudné pokuty, nitko je čas pomožný. Ty nám pomoc převinič, ty nám znova dáríš čistou útrobu. Ty spošti svojim děčom moc ve tutém zákonnym světě, nezákonné dobra lubować. To odla zpíváme s andělemi a se všemi svatými tvoju chvalu. Bez konca vyskajo. Upravdě sňáte se ty kníže, s pravom či kvališa tvoja stvoba, že to ještě svojho syna našeho kněza Jezu Krista s mocným skutkováním Ducha Svatého oživíš a svědčíš tišun svět. A hromadí si nepřestajně svůj lud, co by se tvojemu jménu čistovo povopoval od slunca skáčenia až do jeho kovania. Pokoneči kníže prosíme, posvěť tuty naši dary z rosu svojho ducha, zobež ty nám bywoj život a krý tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, kýž je nám poručil tuty potajemstva svědčić. By noc by kvartošku smrči budete zavuntlít, děkuvaše soči. Žonovaši jun vamaša a podajun svojim učobnikam prajo. Smíče a jistče šice votovo. To je moje čivo, kotrež buď za vás podate. Tak tyž zavon pojedži kiluch, děkuvaše so, žonovaše a podajun svojim učobnikam prajo. Zmíče a píče šice z ňu. To je kiluch novo a věčno zakonia. Moja krý, kotraž buď za vás a za všetkých přelata, k vodovaniu rychu, čínče to na mě vzpomínají.
To je potajemstvo víry. Vzpomínají tuž kníže na tvojho syna, si wiemy, jeho was pošlibe čerpenie. Jeho hordost nezrúva stanenia do nebezpečia a čakáme do než nepřinže. Ďakujeme voprujeme či tutun živé a sviaté vopo. Prosíme či, zladuj na dar svojej cirkvi. Šimi voprovaný Indio, přes kotrež chceš ty byť ujednaný. Živ nás ze zčivom a skryv svojho syna. Zabychmy ze Duchom Sviatym napielnení, byli jedno čivo a jeden duch we Chrystusu. U nich z nás jest činiti bibliczny dar. Zabychmy slubene dziedzictwo dospěli s tvojimi vyzvolenými. Ze zbožnej kniežnu Boha rodzicielku Mariu, s tvojimi sviatymi apoštolami a zbožnými martrojmi a so všemi sviatymi, na które zastupno prostu šetobu so přeco nađijamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, nech Ty pokoji a z pomożeniu všeho svita. Skručuj svoju církev na je putnikovanju na zemi ve víri a ľubosti. Skručuj svojho služebníka našeho bámža Franciskusa, našeho biskupa Heinricha a zhromadnosť biskupov, ze všemi duchovnými a ze svojim umoženým ľudom. Uslyš mi vyvodce modlitwy tuty je svoje osady, ktorú si tu zhromadžil. Zjednoč ze sobą všetky svoje poslední rozprojene dzieci. Spomnij też na naszych zemřelých bratrov a sestry a na všetkých, ktorí sú Tebi so spodobajú ze studie časnosti odešli. Přijmi ich do svojho kráľovstva. Tam budeme s nimi, tež my, to sa nádžijeme, zabychme s nimi Tvoju krásnosť užívali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez Niego, przez którego Ty święte wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim dawasz Ci Boże mocne wódce, w jednocie Ducha Świętego chwała, cześć a hordość wieki na wieki. Pomożmy w przykazach a bliskim rozwójczeniu. Zważymy so modlić. Otče nasz, Tyś w niebiesach, święć so Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola. Na niebie tak, na ziemi. Schiedny chleb nasz daj nam dziś. Podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie być nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od złego, a daj miły pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomaj nam, zabychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wysci, oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika, Jezu Chrysta. Chrystus je naš pokoj, naše ujednanie. Tuž jo prosimy, nie ladaj na naše rychy, ale na víru swojej cyrkви, a daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami.
Liče jinja Bože, katra zibira richi sveta. Niče za vrstni mojcu, ali eno kraj kobo, avust šomaja.
Strana 125, modlíme sa po sviatom popraveniu. Strana 105 a 20. Witaj, Jezu, ke mne, povod počujem, potrobie moje, odpočúvač tvoje, všetkým učuj, nádžiu skručuj, nádžiu skručuj. Modlíme sa. Všeomocný Božo, přijeli jsme čuva kret tvojho Syna Jezu Krista, sakrament jednoty a ljubosti. Daj, so bychom jeho živé stavy ostali. O to prosimy przez Krista, naszego knieza. Krzyżowy pucz mamy dżęca za so dwiemaj. O sobie za modzinu, a od modziny ugotowane. Punżelu dziejat na chodzenie niemski krzyżowy pucz. Za šulske a prenovoprajenske dzieci sredu w Woklicach 16 godzin, a w Kruščice štvrtk 15 godzin. Rožoc modlíme sa punželo v útoru štvrtk a piatk 18:30. Útor je pokutný Rožoc. W Woklicach v útora štvrtk 18 godzin, w Dobrošicach sredu do Kemši a samsem času je tiež siata spoveč. W sredu modlimy się w Bosadzie Szudzie Różoc przy wiesnych krzyżach, w klosztrze 17 godzin, w Kruščicach 19 godzin przy kapałce. W Dobrošicach są kemsze 18 godzin, w Woklicach sredu 18, a w Woklicach czwartk 18:30. Szulski kemsze mamy klosztrze w útoru 15:30, krušk żonowe Wikarii zetka so sredu poponiu 4. Osadna rada przeproszuje wszystkich zajemców utrobnie na przednoszk czwartk wieczor 19 godzin. Kniez Florian Rus, vicerektor Anime w Romie, przednoszuje na temu Mamy krizu wiry. Przednoszkie besarskie ryczy. Poste prydwania Kruščice są piatk šeco, a tun raz je prydor Pfarrer Štěpán Delan z Ralbic. Do Kemši je cyrkvi šilicnost spoječi pola prydorja. W kloštre pustne prydovanie sredu 18:30 prydor je Pfarrer Jakuba z Radvoja. Przelat spojednych czasów w Różincie namakacze w Łobiszku. Prenovoprajenska wučba w Wikaria w Woklicach w zučnych czasach, Kruščicach w dwóch skupinach. Formowanska wučba czwartk nie, zato pa w útoru 6:20, a to 17 godzin. Kčińskie zrečenie za všich, ki si přichodný myslet svoje dzieci uczyć dać. Je piatk po kemšach na fare. Zbierki dżęca všude za biskupski skutk miserio. A przychodną niedzielu je zbierka za Sviaty kraj. Za płaczbu prajmy za štěvace dary, za osadu junus 100 euro, junus 101 euro, za panujene farskie cyrkwie junus 200 euro. Dekanatna modzina zetka so przychodną niedzielu 14 godzin na zromadny krzyżowy pucz, a to w Kodiecach. Przychodną niedzielu je bomonczka. Osadni nech si prošu hauški bomine sobušnicu. Prošu obkić pojče zmenjene časy. Jole pola nas w Kruščicach farskiej cyrkwi su prenie kemše rano napo 7, nic 7 napo.
A potom te dziewczych kemsze są też pół godziny przede na pojednaczych niemskich kemsze wostanu. Spoczatk do poniższych kemszów dziewczych, albo na podziewczych je przed kirchową na cyrkwinej horze. W klostrze są kemsze 7 carskie, na podziewczych konwentne, a potom niemskie na pojednaczych kaszec. Przychodu niedzielu je klostrze 14 godzin swojbny krzyżowy pucz na klostorskim dworze. 14 godzin 30 niedzielu. Dżęca je w klostorskiej cyrkwi 16 godzin 30 huczbny szpor ze stworbami Bacha. Spoczatk po takim 16:30 a piszczele raje Felix Breuer ze Budyszina. Za naletne redzenie na kirchowie prosimy o pomoc niko czwartk dziewczych. Prosimy o to, że buchu so wszystkie dojutrone dzieła na naszym kirchowie w tym tygodniu zotowili. W martronym tygodniu niech je kirchomistność cieszyna a modlenia. Obkić bójcie proszę, so smidża se jenoż bio-odpadki do przypowieszaka dodawać. Wszystkie drugie odpadki niech proszę sobie domoj zacze. Faradelenk nie w służbie. Poskitk na krzyżarju chrześcijańska procesjona, krzyżarska zgromadzizna, 22 to po kemszach na farę, krzyżarskie kniżki dostanecie w farskim biurowie. Świeczki za jutro na noc dostaniecie we wieży farskiej cyrkwi. Holce, które chodzi jako drużki, noszą postawę Świętej Marii Dorożanta. Są bołmączku po takim przychodu niedzielu, po doponiższych kemszach na faru snedani przeproszeni. Utrobnie przeproszujemy też holce, które mogli się tutą służbu za siebie przedstawić, albo mają zajem za tutą służbu ją wykonać. Przeproszone są też drużki z wikaria. 15. marca zemrze starobie 89 lat Maria Herbrichowa, rodzina Kralec Jasens. Bacza pustoweczo je niedzielu, dżęca po doponiższych a niemskich kemszach, acz to nie. Kołania requiem ste potom jutce pundzielu poponu 4. My śpiewamy ze osadnika. 15. marca runie samsny dzień zemrze we starobie 89 lat Rosalia Richterjowa, rodzina Wojciech z Panszic Kukowa. Pusty wieczór w utoro od 4 do 6. Kołanie requiem ste potom zase sredu poponu 4. Knieże daj naszym zemrytym wieczny odpoczynek. Niech odpoczuje pokoju Bożym się. Pundzielu, nie słyszany kemsze, utoro, za niebo Bożcia Hojera z Kruszczyc, sredu, za niebo Moniku Kmieczubu, a manżelsko Bena z Nowoslic. Potom czwartk je jenoż 15 godzin krzyżowy put szulskich dzieci. Piatk wieczór za niebo Jurija Lemona, manżelsko Helenu, a ze Kruszczycka też niebo syna Helmuta. Sobotu przedwieczorne za niebo Jurija Szołtu z Kruszczyc, kaž też sotru Lenu a przywóznych ze Wudworja. Potom przychodnu niedzielu rańcze naposledy za niebo Worszu Pechec Szmelerowu, manżelsko Teo ze Wertheim. Niemskie kemsze są za niebo, są bewistym minieniu, a to skazana ze Kruszczyc. To je šo przyjął wam szanowanu niedzielu. Niech Bóg z wami. Pożenuj was, szeromocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Żyjcie w pokoju.